Men her er flere, vet du. Jeg har jo dem, da. Der 41-30 stopper på en fjerdeplass så langt i denne klassen. Da skal vi ha siste ekvipasje før vi skal ha en pause. Det er Line Melle og Line Undriri. Cassini. Jag har ju dessa hela tiden. Så ska jag räkna ut hur många vi har. Ta de 3 också, Niklas. Sen har jag. Så ser vi hur det blir. Va? Men där, allting är där idag. Och där äter vi imorgon och söndag. Det är fysiska skakar. Ja, og det var det. Da vil vi se, er det 8 som skal på banen her. Rin Odd kan du få lov til det. Vi tar med der før vi tar pausen med 41. Line Hansen 8. Vær så god. Og Line Melle dessverre måtte vise i det syre eple og forlate banen til fokus. Feilfritt og